Namimiling ba kamo hina mangrove area nga diri na mapakadto nga iba nga lugar. Ayaw na kamo pahirayo kay pakadto na lang kita ha Paraiso Mangrove and Eco-Learning Park ha Tacloban City o mga kabrigada ani lang ngayon ha Tacloban City makikitaan. Updan nato ni Brigada Jem nga pa siya daw nini. Brigada Jem, i-brigada mo. Usa nga 9-hectare mangrove area ang makikitaan coastal village han Paraiso dinhila ha Tacloban City. Ginpadamo ang mangrove area para ma-boost ang climate resilience ngan environmental conservation na syudad. Mahitungod ang mga ginbining nga leksyon ng Super Typhoon Yolanda didahan 2013, ginpaningkamutan nga ma-conserve ang Paraiso Mangrove and Eco-Learning Park han Environmental Conservation Group, Pintakasi for Landscape Restoration Incorporated Kasugbong, an Institute for Climate and Sustainable Cities ukon ICSC, City Environment and Natural Resources Office, ngan City Agriculture Office. Naging mangrove ecotourism site sa syudad ang park. Tika nga downtown area, kinahanglan mo la sumakay hin jeep nga may adala 10 minutes nga travel time ti pakadto ha Paraiso. Medyo malilipat ka la tungod nga pasulod ang park nga naaagian mo paan mga balay han mga lokal. Pero worth it naman ang pagkadto kay biruin mo may dangayan kita mangrove area nga situated sa Tacloban. Hailarungan mga mangrove, makikitaan ang mga red crabs nga nagbabakta sa pathway. Damo gihapon ang mga naguukoy nga isda. Pasayan ng mga shellfish sa mga bakawan. Ini naman nga mga sea creatures an essential source of food ang mga residente nga naguukoy sa coastal communities. Maabot hin 30 pesos ang environmental fees kada usa nga mabisita sa park. Ngan take note, bawal manguha o mag-utod hin mga mangrove. Mababaruan na nakabulig ang mangrove sa area nga makasagang nga impact ng Super Typhoon Yolanda nga dida naman in 2015 nagtikang ang pag-rehabilitate ang mangrove zone kasugbong ang mga survivors han Yolanda. Anytime pwede bumisita Paraiso Mangrove and Eco-Learning Park basta maging responsable lang nga bisita ngan sumunod ang mga rules han park. Para delightful Philippines in the heart of changing lives ini. Brigada Jem Cuesta han Brigada Tacloban, the Music and News Authority.